Wid, tid i ɣ-d-yettwalin, ɣ-d-yesmeḥsisen, ad wen-d-nini azul fell-awen. Ass-a gar temsirin-nneɣ timezwura, aswir amezwaru neɣ niveau 1, ad d-nawi awal ɣef ugemmay neɣ umi qqaren s tefransist l'alphabet. S ugemmay i nezmer ad d-naru neɣ ad d-nɣer tutlayt. Ihi, ad nɛeddi ad d-nini d acu-t d agemmay n teqbaylit. D agraw n yisekkilen neɣ d un groupe de lettres. Deg-s ad naf tiɣra, umi ssawalen s trumit les voyelles, ɣur-neɣ rebɛa: a, ilem, i, u. Ɣur-neɣ daɣen tirgalin, imi ara nekkes tiɣra-inna, ttɣamant-d tergalin, neɣ umi qqaren s tefransist les consonnes. Ba, ca, ča, akken alma d ẓa. Tura, ma yella ad nɛeddi ɣer yisekkilen, ad ten-d-nɣer s umsezwer, isekkilen n tlatinit, zdat-s akka ad naru s usekkil n tfinaɣ i widak yebɣan ad yissinen tifinaɣ. Ɣur-neɣ asekkil, ad s-d-nernu amedya-ines, neɣ l'exemple, akken ad t-id-nɣer deg wawal. A, bien, awal. S trumit nsell-as a. Nekkni ad t-id-nɣer a. Ɣur-neɣ asekkil ba, d acu nsell-as deg wawal? Ba, neɣ llan wid i t-id-issawalen va. D-nini baba neɣ baba. Asekkil wis kraḍ, ca s trumit tettwaqray c. D-nini amedya, amcic. Mi ara s-nernu ticcert-nni ifsawen, yettuɣal d ča. Ča-ayi ad t-id-nɣer amčim. Da, d-nini tidi. Mi ara s-nernu aɛeqqa ddaw-as, yettuɣal ḍa s tufayt. D-nini amedya, aḍu. Ataya. Ɣur-neɣ asekkil ilem, e s trumit, nessawal-as ilem acku ur itekka ara deg lmenṭeq. Ur s-nsell ara. Ad d-nini ečč. Ečč. Ad nɛeddi tura daɣen ad nefk isekkilen, ad d-nernu imedyaten-nsen. Fa, asekkil-a fa, nuɣ tanumi nettaf-it deg isekkilen n trumit, ini afus. Ga, s tefransist nsell-as G. G garçon. Nekkni ad t-id-neqra ga. Amedya, argaz. Mi ara tili ticcert n yibsawen, tettuɣal d ǧa. Amedya, Ǧerǧer. Ha. Amedya, lehwa. H s trumit neqqar-it-id ha. Mi ara s-nernu aɛeqqa ddaw-as, tettuɣal d ḥa. Amedya, ma d-iniɣ iruḥ. Iniɣ iruḥ. Tebɛed usekkil nniḍen, i, ini isem. La, yettwassen, ini alim. D-naru ja, inijel. Asekkil i d-iṭṭafaren, ma. Amedya, asamar. Asamar d ccerq, d l'est. Na, aman. Qa, s trumit nsell-as que, nekkni ad t-id-nɣer qa. Amedya, qqim. Ra, tinzar. Walit amek yettwaru s tfinaɣ. Ɣa, ulac-it deg isekkilen i nettaf deg trumit. Ɣa, aɣrum. Ɣur-neɣ daɣen sa. Afus. Sa, afus. Ta, s trumit akka, ma d yiwen ad d-yaru ta, yettaru-t-id s TH. Nekni nettaru-t kan s ta, ma d-iniɣ tafat. Mi ara s-nernu aɛeqqa ddaw-as, yettuɣal d ṭa. Amedya, aṭas. Ɣur-neɣ asekkil u. S trumit yettwaqray u. Nekni neqqar u. Amedya, ul. Wigi gar isekkilen yellan deg tiɣra. Asekkil i d-iṭṭafaren wa, amedya ma d-iniɣ awal. Xa, s tefransist nsell-as X, nekni neqqar-it-id xa. Amedya ad d-iniɣ axxam. Ya, amedya, Ayuz. Ayuz, mi yeqqar bravo. A, d asekkil i d-kksen seg ugemmay n taɛrabt. D-iniɣ aɛqiq, amek yessawalen amegreḍ. Asekkil uqbel aneggaru, za, s tfinaɣ yettwassen. D-nini azal. Asekkil aneggaru, ẓa, qqar-as amedya, aẓar. Ihi s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n yisekkilen i nesɛa deg ugemmay n tmaziɣt. Ad d-nernu kan kra n temsal ɣef ugemmay-agi. Llan isekkilen ufayanen, widak i neṭṭeq s tufayt, neɣ s trumit ssawalen-asen les emphatiques. D isekkilen yesɛan aɛeqqa ddaw-atsen, amedya ma d-nini ṭa, ḍa, ẓa. Zik yella ṛa akked ṣa, taggara-yi yettwakksen, yeqqim-d kan ḍa, ṭa, ẓa. Yella yiwen usekkil nniḍen, ḥa, yesɛa aɛeqqa ddaw-as, maca mačči deg isekkilen-ayi ufayanen. Nettarra-yas kan aɛeqqa-nni ddaw-as akken ad t-nefreq akk d ha. Ad d-nefk amedya, ma d-nini ḥa yella, ad d-nernu amedya nniḍen, leḥrir. Ha. Mi ara d-nini yesha, gar-asen mxalafen. Llan kra isekkilen nnig wiyaḍ tura i d-nebder akka, ur ten-nettaf ara deg ugemmay n tefransist. Amedya ɣa, amedya ɛa, amedya ǧa, ča. Wigi d isekkilen ur ten-nettaf ara deg ugemmay n tefransist. Ihi, tamsirt mazal ur tfuk ara, ad d-nernu kan ad d-nuɣal ɣur-s s kra n yiluɣma i wakken ad tefhmem ugar isekkilen-agi. Tanemmirt i kunwi i d-yeqqimen almi d tura. Ssarameɣ tlemdem-d akka deg isekkilen-agi. Ad wen-d-iniɣ ar tufat di talwit.